Selamat sore, Mang Tang. Sore juga, Mas. Sehat, Mang Tang? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah ya. Saya lihat dari dulu sampai sekarang masih seger-seger aja ini. Awet muda, padahal usianya sudah kepala berapa sekarang? Kepala 5, Mas. Sudah kepala 5. Kepala 5. Sudah kepala 5 masih sehat, benar-benar awet muda. Apa sih resepnya, Mang Tang? Saya resepnya menjaga kesehatan dan sering olahraga. Maaf, Mang Tang. Sebagai laki-laki atau suami pasti mempunyai keinginan untuk mencintai dan memiliki sebuah rasa kepuasan. Dalam hubungan intim atau hubungan seksual dengan istri, Mang Tang itu gimana? Saya selalu menggunakan kapsul Cengplus sama Stamin. Cengplus sama Stamin, Iya. dari PT Denatur Indonesia. Emang kenapa Mang Tang harus pakai Cengplus dan Stamin? Apa ada bedanya, Mang Tang? Kalau kita kan kalau umur udah di atas 5 pasti kurang kuat, Mas, gitu. Jadi ya? selalu menggunakan Cengplus. Selalu menggunakan Cengplus. Iya. Itu belinya kemana, Mang? Itu belinya bisa di online, Mas. Lewat online. Lewat online ya. Terakhir, Mang, ada pesan ini buat kaum pria yang bila mana staminanya kurang bagus atau lemah jika berhubungan seksualnya. Mungkin dari pengalaman Mang Tang bisa ada pesan. Cengplus dan Stamin dari PT Denatur benar-benar mantap. Terima kasih Mang Tang yang telah memberikan kesaksian nyata ini. Semoga Mang Tang sekeluarga tambah harmonis dan usahanya tambah maju. Amin.